Trí dó héan náid bedi réim seo bhríon an seo go léamh na nuachta as Meiriceá grúma doracha báistí táirní cluiste sibh an táneach a cinnta tíomhhirdím agus mé léamh na nuachta neamh. Búirte bit tá méistí. Mór fictiúr an léinneamh don 16 fichiad mí bhealtaine 2016 ná saidúirí san Íráic. Agus an rud is súnta faoin fictiúr ná gur saidúirí Meiriceánacha iad. Is cosúil gur dhearbhaí an Pentagon an 5 fichiad mí bhealtaine go bhfuil fórsaí Meiriceánacha cabhrú leis an airm ruút mé an Írac an tíre a bhí gceist agam. Bhfuil fórsaí Meiriceánacha cuidiú leis na saidúirí Síríocha treidenain Stáit Islamaí. Scéal idirnáisiúnta eile, Mheicsiceo. Tá airm Mheicsiceo cur le cúntas na Marfach sa chugad drugaí sa tír sin. Tá míúsáid cearta déanana imethe as cumpas sa tír sin le déanaí, agus níl an rialtas ag déanana gníomhar bé chun sríanna chur na fórsaí. An rud is súntasaí faoin na figiúirí atá tíocht amach as Mheicsiceo ná chomh éifeachtach is atá airm Mheicsiceo ag marú daoine. Agus tá i dtí idirghealúis idir marú agus gortú. Is túisce go ngortítear duine i gcaa seachas go marítear an duine sin. Ach nuair cheaghaíonn na smugléirí agus fórsaí na nrongannaí drugaí le airm Mheicsiceo is minicí iad Marfach. Ochtar Marfach as gach níonúir siadam. Ochtar Marfach as gach níonúir. Fágann sin go bhfuil fórsaí Mheicsiceo anmhaith mar níoscairí nó mar scéaltóirí nó go bhfuil siad ag díriú brethbháis na daoine a ghabhann siad agus is sé darrá is dúisí fearir. So sé, tá siad ag tábhach Druileáil dóibh féin. Ní is agam an tanim bhríthir don bhríthir sin, ach don bhríthir táhaí, ach nach cuma. Kenneth Starr, an gcuimhnead Kenneth Starr. Bhín an dlíadóir dícasach, ritse le hobair, a chuaigh ní Bill Clinton i ndearradh na nóchuidí. Más
Morning to Termeder einem, well to Gerash, Sna Naonrish, she Uchteron Baylor, Oscar Baylor. Agus is cosúil gur hála sra ionsaí Gnéis a campus sin nóir thug an tuachtarán Starr áidir bithortha. Tá Ionsaí seo tagcaich an solas is agus tá fearg ar an ollscoil go héifigiúil cibé ar nó níoch siad rá go bhfuil siad sásta le Kenneth Starr agus dá réir sin tá siad rééis íslú sé sin céim síos a thuirtdó. Ní uachtarrán na hollscoile níos mó ach seansléir. Ach chuneoidh sé an taitil sin. Fiú I ní na sratha uafás seo. An túsal Trump. Tá Meiriceá geall le bheithina bhealach telefíse Trump ceithre uaire feicead sa lá tunne bhain. Hastil Donald Trump go Bismarck, North Dakota. Áit rud sé áit úirt sé áit rud sin a daoine chun breis Druileáil a dhéanamh le níos slú rialachaí. Níl seo chur átha sé réine ach locht an Druileáil I North Dakota. Ní léonú tuile le rátha an faoi sin. Hiroshima an tapáin. Tá Hiroshima ciún na léitheantaí seo. Sé ceann cheathrú ionanis na seapáine dar leis an áilta seo cibé. Ach fiú in Hiroshima tá lucht na seapáine ag rá gur cheart den teapáin tuairt faoin chogaíocht arís. Nuair a laid arm bheith acu féidir leis ionsaithe dhéanamh. Fanamhaid sa chian airthir feadh tamilín is cosúil gur tharla ráig ionsaithe cíbar ionsaithe I mancanaí san áisiúla déanaí agus tá taithí deoirí slándála ag chur an milliáin a ggóir thuaidh ag rá gur bas tír sin atá lucht na heiceálathe ag teacht. Simon take a dúirt seo dálinn scéal. Tá na gadathe ag úsáid cód nachmhachas hena ach in Sony Pictures mína nula grámhíle sa ceithrdíag agus in ionsaithe bhainc agus códachtaí meán I ggóra heas. Sinna méid. Is maile an focail seo tar a bhríd. Bhí mé chun sár fríd rá nó rud a cinnt mar sin ach ní hé tar a bhríd sin iad na tinis nua láidre seo atá frithesfach ina anta bheithach
nó frihheach mar a thug mé i bhfad ó hin. Nílach ní rá ach anta bheithach bháin fácaí dain a thugtaí anta bheithach nó dála deirí, nó anta bheithach na díide na deirí, nó anta bheithach an rá deirí. Agus den chéadúir tá áthar sna stáitiantathe aimsithe atá frithasmach in aghaidh an antibheithí sin. Agus is droch nuacht é sin mar cílíonn sé sin go bhfuil tarabhríd nua a bhód nach bhfuil antibheithach ar bheithagan ina aghaidh. Tá ar gleannacht rá leis an ceistúchan seo, fistrúchan seo, faoi riamh fust Hillary Clinton, agus tá teoiric nuatá chu amach. Bhí Hillary Clinton dar le cúntóir mí chompórtach ag úsáid ríomhairí áirithe chun riamhfosta cheiceáil agus bíonn fá gur úsáid sí freastalí príomháideach. Teistíocht figiúil is seo chosúil os cór ceann duine bhíonn sí fistrithe seo tá chur le chéile ag an ggógáil ina aghaidh. California tá réamhthócháin fós arsúil ar nós cuma faoin na poblachtánaí mar tá an tanm nó chuin siad me leisceil feite a bheag me a bhór ag Donald Trump inis. Ach tá Hillary Clinton agus Bernie Sanders fóstig trid. Agus cé go raibh California chuid a bheith cínte do Hillary Clinton Pamela hin. Tá Sanders tréis feachtas chomháidir sin a ri in California go bhfuil an stát sin idirghá cheann ná agus ní fis inis cé mar a hití cuasaí amach. Carpéad na Perse, na Persia, cé bhé, tá smachtmhánaí ón iarthar Blaisanaí. Atá gaithrú agus comórtas tar éis tionscail an déantúis carpéad san Íráin a chuirtú go donna. Tíntóirí bochta. Tá na stáitiantathe ag tréanáil fórsaí san Afric chunas síbhialtaí a chosaint i naigh ionsaithe scéalaitheoirí. Tá ar ag leannacht rá leis an imrias seo, más ceadachtam an focail sin úsáid, imrias idir Nick Denton, bhainithóir gáchar, agus Peter Thiel, PayPal. Sílim go sé bhainteach le PayPal. Cibé iscí gáchar go rá an túsal Thiel éireach. Rud a bhí fíras cosúil ach thuairiscí siad é ar bhain anráifach anhaslach. Agus bhí an túsal Thiel chomh sin mar thug sé tacaíocht airgead the agri dlí in aigáchar gus rialaú in aigáchar I gan mór le déanaí agra a bhhain le Hulk Hogan. Sílim Hulk Hogan
or fi moghine eile. Moghine as Minnesota. Dionm dearmad na hamras scála seo. Tuci anú man ré hulkogan agus beidir go bé cibé. Tá price gáis ag ardú ach is sladwarige ag go fóil ach tugaí faoi deara go bhfuil price an fetil ag Scéalta níos iirde sé sleanú níos iirde Arnold an saoirigh techt agus sin aimsir an taistil do Meiriceánathe the Meiriceánaí Dlí agus riomhar I ríis. Tá giúr é federálach tar éis diúltú do éileh oracle gur ghuid Google rint dá gód chun córas eibríochta Android a thógáil. Híl me go raibh Android bunathe ciad fan géad Linux. Ach nó bhéidir gur tóigú cód Linux ó Oracle. Tá sagam go raibh baint ag Oracle le bhógarí Linux. Na trénach í faoi hálamh ná bearlams de termanaí serva hagam don Subway in Nuachta. Cibé. Tá trí chóras trénach í faoi hálamh san airthúsceart Meiriceá. Nuachta, Boston agus Washington. Ní cean glóch me Washington leis an airthúsceart. Ach tá na trí chóras ag strachailt le trealamh atá titimas I chéile agus bhfuil Druileáil díreach agus éileh do heistil peiplí ag ardú. So rud trúbhéalach dóibstan dearan agus dúine baránta scúrdaí in súnaí tá ceistúcháin ag leannacht ra fisrúcháin ag leannacht ra faoi Andrew Cuomo agus an néidirthacht go ráthas ní go raibh go raibh sé ach go ráthas ag rigeal tairiscintí oibrad an Stáit. Agus tá siad go háidethe ag cuardach effigií le brústachre iad a bhí ceangailte le Andrew Cuomo. So tá na san fórsaí pólíní lucht fis ag teanna leis, tá siad ag druide leis. Druide. Lé háireacht saoirí. Tá an New York Times ag molla leathanach spríúil an saoire seo seachas ábhar dáríre tromchúiseach. Dúisc agus an cearta fad acu. Sinna méid, sílim, sin iad na Scéalta móra don láinneamh van 16 mí bhealtaine 2017 guim raté aribh go léir agus go dtí go bheice mu chéile ríis go gódaidí sibh.